La leyenda del ombú. En la pampa fértil, sembrar maíz puede ser una fiesta, sobre todo si es la primera vez que se siembra. La tribu entera está pendiente de los sembradíos. Siempre hay alguien controlando el estado de la tierra, espiando a ver si despunta alguna hojita nueva. La guerra siempre roba. Roba hombres, vidas, se los lleva a todos. En la toldería solo quedan mujeres y niños. El jefe, antes de irse, le ha dicho a Ombi, su mujer: cuida las plantas de maíz, te dejo a cargo. Ombi es hosca hasta con su familia. Le gustaría poder demostrarles cuánto los quiere, ser más cariñosa, pero no sabe. Tampoco sabe que su familia se da cuenta de sus sentimientos, porque sin hablar, con gestos, se las ha arreglado para cobijar a todos bajo su amor. Por eso, Ombi se ocupará del maíz día y noche, obteniendo así que las plantas crezcan sanamente, hasta que una gran sequía las deja sin agua ni sombra. Casi todo el maizal se quema bajo los rayos implacables. Solo sobrevive una plantita cuidada con la vida de Ombi. Por más que la busquen para que se proteja del sol, Ombi permanece sobre ella haciendo sombra. La refresca con su aliento, la riega con su propia ración de agua e incluso le habla. Le cuenta a la planta lo que nunca le ha dicho nadie: sus sentimientos, sus sueños, la necesidad que tiene la tribu de alimento, la desesperación por no tener noticias de su marido. Su alma maternal se ensancha para cubrirla más. Un viento fuerte comienza a soplar y Ombi se enraiza en la tierra para no apartarse de la planta. Así la encuentran los indios, transformada en una hierba gigante que se confunde con un árbol. El cabello enmarañado hecho copa, silenciosa pero diciéndolo todo con su gesto de amparo. Cuando el jefe regrese, el maíz ya estará crecido, pero a él no le importará. Irá a llorar a la sombra de su amada, irá a decirle lo que tampoco nunca antes pudo decirle, hasta que comprenda que en realidad no hace falta.